Mơnit anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, tơlơi khăp ing kơmơi mơdah tơlơi yet lĕ ruă ruê kiăng ta ƀuôn sang ta kơ abih bang bruă brơi ta thâo krăn. Laih dơ̆ng brơi ta thâo kiă kriê sang anŏ ană ƀiă ƀuôn sang plơi pla kơ ta pô. Yua anŭn met wa ah, mơi dŏ anih ataih ƀuôn kơbơi rơkâo khăp pap mơ̆ng tơ ih, mơi hmâo ta kơt ôh kơ tơlơi čuh lum hăng tơlơi yet lĕ rơngiao mơ̆ng kơ bruă kơ tơlơi tơnap tap. Mơi mơdah kiăng kơ ană ƀuôn sang thâo răng. Yua anŭn tŏ mơ̆ng hrơi anai mơni pơnăp met wa ah, ta ƀuh lum ta kơ tơlơi hơdip lŏn ala anai, ƀuh hmâo tơlơi sa mơta tơlơi đăp năng laih dơ̆ng hăng tơlơi rơnŭk rơnua ôh. Yua dah mơnuih dăng mơnuih ƀơi lŏn ala anai lĕ, tơdah ta ƀu thâo pơmĭn, ta lĕ lu, lu kơ tơlơi plư. Ră anai tơlơi plư lĕ, hiư̆m pă ñu ƀu thâo krăn kiăng Yuan, ƀôdah kiăng Mi, ƀôdah kiăng Prăng, ƀôdah kiăng pô hlơi ôh. Tơlơi plư ta ră anai lĕ dŏ mơ̆ng sang anŏ ta pô đôč. Khă dah ayŏng ta, khă dah adơi, khă dah amiêt ta. Anŭn lu ană ƀuôn sang đưm đă ră hlâo adih, kơ ta ƀu thâo krăn ôh kơ tơlơi đaŏ. Ta kăn thâo mưn lơi kơ bruă tơlơi đaŏ, ñu tơlơi khăp, tơlơi pơlir mơ̆ng pă kơbiă. Anŭn anai đa lĕ hmâo tơlơi truh tăm kơnang kơ ayŏng, kơnang kơ adơi, kơnang kơ amĭ, kơnang kơ ama. Tăm yơh kơ tơlơi bruă lŏn ala. Samơ̆ truh rơnŭk ta anai hiư̆m pă ta ƀuh met wa. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi rơmơ̆n pă. Rơnŭk ta anai lĕ rơnŭk brưh mơhiăh. Rơnŭk ta anai lĕ pơkah phung. Ƀu hmâo tơlơi pơkơnơ̆ng ôh. Amĭ kăn thâo, ană kăn thâo, ama kăn thâo. Pơngă tơdruă. Anŭn hơdră tơbiă phŭn akha mơ̆ng pă, kơbiă mơ̆ng tơlơi ta kơƀah kơnap. Ta ƀuh abih bang bruă ñu dưi ngă abih bang. Ñu kiăng ngă kơ ta ană đa, ñu kiăng ngă kơ amĭ. Ayŏng ta kiăng ngă kơ adơi, adơi kiăng ngă kơ ayŏng. Ñu ƀu thâo lăng ôh, krăn ôh tơlơi khăp, tơlơi hiam klă. Ñu tluh nao kơ prăk. Ñu tluh nao kơ bruă. Ñu tluh nao kơ grat. Ñu tluh lum ta. Ñu khŏm ngă. Tơdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă, ñu kiăng kơ prăk. Prăk kơ ñu ngă đa ñu đom mơnơ̆ng arăng sa tỉ dua tỉ ta ƀuh ñu pơngă. Kơnơ̆ng arăng lĕ ta ñu anăm mơnuih tuai đôč lĕ, ƀu kiăng lĕ ayŏng adơi ôh kah. Mơnuih tuai lĕ čơ̆ ŏng nao ngă wĕ. Ama ŏng ƀôdah ayŏng ŏng kâo brơi ŏng dua tỉ, ñu nao ngă yơh. Ƀôdah ñu ƀu ngă hiư̆m pă. Mơ̆ng anŭn ñu đom mơnơ̆ng kơ arăng. Yua anŭn hă anai ră anai lu ayŏng adơi ta lĕ ƀuh bruă anŭn arăng thâo yơh tơgơ̆n arăng krao pơ kơ ta. Tơdah ta ƀu thâo răng, ayŏng adơi met wa plơi pla ah. Mơ̆ng anai yơh ta či luč laih hơdip ta ƀơi lŏn ala. Yua ră anai ih ƀuh tŭm klŭm kơ ană ƀuôn sang met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta dŏ anih tơpơngư. Ră anai tơ kâo hmư̆, kâo pơhiăp lu ayŏng adơi ta. Ană dăm, ană dra. Ñit ñu hă anai, ñu yap anih vùng sâu vùng xa hă anai, yua ma túy, sa lĕ thâo yua ma túy. Tlŏ ih drao. Yua jrao ƀăng quán bia, quán cà phê, ƀôdah ñu yua thuốc lắc. Lum ta ih drao yơh. Thuốc lắc kơ ñu ngă, ñu ngă pơrăm kơ drơi. Ngă kiăng pơhưp kơ rơkơi. Rơkơi pơhưp kơ bơnai, bơnai pơhưp rơkơi. Drao thuốc lắc anŭn. Ñu hmâo anŭn kah ñu mơak. Pơ kơ tơlơi ma túy, hiư̆m pă, ma túy anŭn lĕ hiư̆m pă, ñu čang hmâo anŭn yơh mơak drơi jăn. Tơdah ƀu hmâo anŭn hiư̆m pă. Ñu pơkơtăl, ñu pơiă drơi jăn, ñu hmâo čơhil hăng nĕč kơ arăng. Anŭn ma túy. Yua anŭn ƀuh hă anai ană ƀuôn sang, ană dăm, ană dra, čô čĕ ta hă anai lu tăm yơh kơ tơlơi lĕ hăng tơlơi ih drao. Mơ̆ng pă kơbiă. Arăng kiăng pơdjai ta mơ̆ng tơlơi kâo. Blơi rơdêh. Pơdjai blơi, blơi rơdêh mơ̆n. Yuan ngă kơ ta. Yua anŭn tơlơi anai lĕ, ta lĕ abih bang hăng kơpul kơ ană ƀuôn sang ta. Hrơi anai brơi ta thâo pơmĭn bĕ. Ta anăm bang kơ arăng ôh. Ta anăm kơnang kơ arăng, ta kơnang kơ ta pô lŏ. Bruă ta hơdip lŏn ala anai met wa. Sang ta pô, wai ta pô, anăm mĭn ôh sang arăng, kiăng wai kơ ta. Yua anŭn kâo hmư̆ lu wơ̆t, ayŏng adơi ƀuôn sang ta lĕ, kơ bruă tơgơ̆n pô anai, ƀôdah tơgơ̆n pô adih. Tơlơi tơgơ̆n, tơdah bruă hăng pôl đaŏ, laih dơ̆ng hăng tơlơi sĭt nik gum gôp, ta tơgơ̆n. Pơ bruă ñu ƀu hmâo gum gôp ôh, tơlơi đaŏ ñu kăn thâo, bruă kơđi čar ñu kăn ƀuh, kiăng tơgơ̆n ñu hiư̆m pă ta tơgơ̆n. Ană mơnuih ta hơdip lŏn ala tui ta tơgơ̆n hrơi anai, ƀôdah tơgơ̆n hrơi pơgi. Pơ hrơi mông ñu thâo tơgơ̆n ta mơ̆? Ñu thâo mông tơgơ̆n ta ôh. Yua anŭn tơlơi tŭm klŏm kiăng mơi kơ tơlơi čun anai lĕ abih bang ayŏng adơi ƀôn sang, hlơi thâo ƀiă pơdah ƀiă, hlơi thâo lu pơdah lu. Kơ tơlơi gum gôp, tơlơi pơlir, tơlơi mă bruă kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Ră anai hơnai Yuan ñu lĕ mơneč abih laih. Kơnơ̆ng ñu prai ñu kiăng djai djuai hrĕt đôč anai. Huĭ dah mơi ră ƀu djơ̆, ruai ƀu klă, hiăp ƀu găl, brơi ih pơñen bĕ. Met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Ană dăm, ană dra ta mơnai kơt ñu ña. Laih dơ̆ng kơ bruă lŏn čar kar kaĭ mơ̆n. Quốc tế, UN, Liên Hợp Quốc, UNHCR lĕ ñu ƀu thâo tơkơn kơ bruă. Yua lĕ kơ hmâo bằng cấp ôh. Arăng pơtlah kơđi. Arăng mă bruă, arăng ƀuh kơ bruă ta mă met wa. Đa lu ană tring ƀôn sang ta lĕ. Kơnơ̆ng kiăng tơ arăng kiăng arăng pơkra pơkra ta tơlơi yơh. Tơdah ta ƀu nao ƀu hmâo pô hlơi nao pơkra ta ôh. Ta pơgôp, ta pơlir bĕ. Rŏk lĕ bĕ jơlan, ơi yă đưm đă ră hlâo dih mơ̆ng ngă laih. Đa lĕ kơ hmư̆ đa ruă ruai lĕ sơngă kơ lŏng dơ̆ng yơh. Ană hlâo ƀu djơ̆ ôh. Pơ tơdah lĕ rơnŭk bruă hlâo anŭn ơi yă đưm đă ră tui kơ pô. Bruă mơ̆ng thŭn 2001. Bruă anŭn lĕ ƀu djơ̆ đa yua ruah bruă anai dơ̆ng yơh. Pơ anŭn đa krư̆ kơ pluh tơm thŭn anŭn kơ đu đa jên đan. Pơ ayŏng adơi plơi pla đa djai sơng krư̆ mơnă đa djai đu đa jên đan. Yua anŭn ayŏng adơi ah kâo kăp pap abih bang ta ih, brơi ih pơñen kơ lĕ. Kơ hmâo amĭ ama mơ̆n. Hmâo ơi yă ta mơ̆n, hmâo hă anai. Yua anŭn Yuan pia hiư̆m pă. Pô pơhiăp Yuan ñu lĕ hiện tại và tương lai. Tơdah ôh hmâo hiện tại, hiư̆m hmâo tương lai lĕ. Ta ră anai ta dŏ kơ tơlơi tương lai met wa. Hmâo lĕ hiện tại ơi yă đưm đă ră hlâo kơ ngă laih. Ta anai tương lai ta ngă. Pơ ta lĕ thâo mă kiăng kơt tương lai đôč ƀu thâo krăn dah hiện tại, mơ̆ng pă dah phŭn kyâo kơ hmâo phŭn kha ayŏng adơi. Kơyâo hlâo čăt đĭ hiư̆m pă ñu hmâo akha ñu. Kiăng hmâo akha kah ñu hmâo phŭn. Kiăng hmâo phŭn kah ñu hmâo than hmâo hla. Anŭn yơh. Anai kơ hmư̆ ayŏng adơi met wa ta tơlơi pơhiăp kơ ƀu găl ôh. Rơkâo čih čang ta pơmĭn kơ lĕ hlâo ta pơhiăp ta ngă nong lian ană ƀôn sang ta. Brơi ta lăng kơ lĕ kơ abih bang bruă kơt kơ ƀu găl. Brơi ta plih kơ lĕ tơlơi pơmĭn ta. Anăm mă tơlơi pơmĭn anŭn pơdjai kơ ană ƀôn sang ta ôh. Rơnŭk ta anai ƀu djơ̆ ta djă thŏng djă rơbŏk ôh ta pơdjai ană ƀôn sang kơnơ̆ng tơlơi pơhiăp ta. Ƀu djơ̆ hơdră hăng tơpul krŭ. Ta pơdjai ană ƀôn sang yơh. Hiăp lĕ ngă, ngă lĕ pơdah. Ih thâo mơ̆, abih bang met wa ayŏng ƀôn sang. Yuan ñu brơi mơ̆. Kơ tơlơi ană ƀôn sang ih ƀuh rĭm thông tin báo chí. Rup Yuan mơmang ih ƀuh. Ană čơrơbê ta djai, mơglê, djai mơčư̆ čan hmâo mơ̆ rup, ƀu hmâo. Đa thông tin Đài Á Châu Tự Do, RFI, RFA, Hoa Kỳ. Tơlơi arăng tui duah sem tơmă mơ̆n. Ta pô ta ƀu pơdah. Dah anai pơdah anai lĕ gah Yuan. Yuan anai kơ. Pơ ta, ta kiăng kơ ta pô, pơ ta pô ƀu ngă ôh hiư̆m ta hmâo ta pô lĕ. Anŭn ta ngă yơh, ta hmâo. Ta pơdah yơh, tơlơi pơhing ta. Anŭn kơ ta ƀuh. Yua dah lŏm ta, ta ƀuh ră anai kơ tơlơi kơƀah. Pran jua ta kơtraŏ dih. Mă ta kơtraŏ ta pơdjai mơnuih jing gah. Mă ta kơtraŏ dih yơh ta kriêp ta pô. Kông ngăn ƀu djơ̆ ƀu hmâo ôh hmâo. Ta hơdip ră anai ta hmâo kông ngăn ayŏng adơi. Anăm lĕ ƀuh, mă ta ană čơrơbê ta ƀiă lĕ ta hmâo ƀu thâo tơlơi gum gôp hmâo ôh. Ƀu djơ̆ ih kiăng mơnuih lu ih thâo gum gôp. Kơnơ̆ng dua tlâo čô ih tui gum gôp mơ̆n. Kơ hmâo mơ̆ng anŭn ƀu kơ tŭ pơprong. Ta kiăng hiăp mơ̆n tơgŭ đĭ ta hiăp arăng đuaĭ ngŏ yŭ ta arăng đuaĭ pơƀut pơ ta hmâo ôh. Ta kiăng arăng hơmpŭ kơ ta, ta khŏm pŭ kơ arăng hlâo. Ta kiăng arăng thâo kơ ta anŭn, ta khŏm thâo arăng hlâo. Ta mă bruă kơ arăng, arăng mă bruă kơ ta. Ih bơni kơ arăng, arăng bơni kơ ih. Ih kơmpŭ kơ arăng, arăng kơmpŭ ih. Anŭn yơh bruă quy tắc Yuan pia hơdip lŏn ala. Abih bang yua mơta pô sa đôč. Pơ anai anŭn ta ƀu kiăng kơmpŭ kơ arăng, kiăng arăng ta kơmpŭ ta hiư̆m pă anăm met wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Đa lĕ ih kâo jao Ơi Adai yơh. Thậm chí ñu lĕ ñu jao Ơi Adai, ñu pô ñu kăn thâo krăn lĕ Ơi Adai, hiư̆m pă jing Ơi Adai jao. Ƀu thâo. Anŭn tơlơi anai kâo hiăp anai lĕ kâo mưč ƀing mă bruă klŏm păn. Ƀing ƀu thâo tŭ jum ayŏng adơi. Ƀing ƀu thâo đuaĭ dar, thâo wai lăng, ƀu thâo krăn kơ ană tring. Thậm chí mơi kơ truh pơ Thái anai ñu lĕ hlơi brơi gih nao pơ anŭn lĕ ƀuh yơh. Mơi rai pơ Thái, arăng tŭ juă, ƀu djơ̆ mơi rai kiăng pơdrŏng sah ôh met wa ayŏng adơi ƀôn sang ah. Kâo khăp pap mơ̆n ih abih bang brơi ih pơmĭn. Rơnŭk đưm dih lĕ thŭn 2001 đuaĭ pơ Kur. Dŏ mă 2 thŭn, 3 thŭn dưi nao, 4 thŭn dưi nao pơ Mi yơh. Anai ih thâo mơ̆ dŏ pơ Thái anai kơnăp mơtam yơh kơ tơlơi sang dŏ, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng, laih lŏm ta hăng tơlơi dleh dlan mơi dŏ jing wang plơi kơ jing. Anŭn tơlơi lu yơh ană ƀôn sang ta rŭng ră anai. Anŭn Jrai News bơni, Jrai News Free bơni kơ abih bang met wa ayŏng adơi ƀôn sang, rơkâo ta ih sem lăng tơlơi mơi mơdah grăp hrơi mông, tơlơi pơhing phrâo. Mơ̆ng mơnit mông mơi mơdah lu dơ̆ng kơ tơlơi mơi bruă ruai kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang ta mă bruă ka ƀu găl. Lĕ ka ƀu hmâo tơlơi gum gôp, ka ƀu thâo pơlir ôh ayŏng adơi ah. Bơni abih bang.